kok sao. Bubagrani karone se chwng kagwi ma thango. IPFT ni neta rok sao, miya press meet khai sao, Bubagrani karone se tongo pho. Norok bai 19 tarigo Memorandum of Understanding mosa khe khaiphuru da kok kwrwi. Thansa, thansa. Aro to issue ni kok se. Aro Tipraland bai Greater Tipraland ni kok se. Je matra election ghosna rikha, aphuru khe borokni asol chehara nukjagwi phaikha, phaikha. Phaisa phaikha Bubagrano, chwng 22 ta seat nangnai hinwi. 22 ta ni kom wngla. Tabuk borok Bubagra sakha, abo ya, thansa jehetu norok naikha, ang bo thansa naio, dophani nai, dophani hamkrai naio hwnkha khai, chwng hari, norok khaksa, norok baksa, chwng baksa khai bwsalai hwnwi. O abo wngwi mangla, aboni kare Bubagra teibo rikha borokno seat kwbang. Tipra Motha teibo kom naharkha. Tamo borokni kha pungya, borokno sepeng maliya, borok thangwi paikha, borok kagwi rikha. Chwng thansani bagwi chini Bubagra ja sacrifice khlaina nangmani bo khlaikha. Aboni bagwino chini Bubagra ni mokolo mukti kwlaio. Ang mwswk khe ani dophani borokno hamjago, ani dophani leader rokno hamjago. Thansani bagwi ang aswk sacrifice khlaikha. Tobo phano o thansani mario borokno narwgwi maliya hwnwi mukti kwlaio. Abo borokno swngnani nangano. Borokni thani Tipraland ya, borokni thani seatland se wngsa tabuk seatland. Borok seat se hamjago, ADC ni seat no, dophano hamjakya. Borok Bubagrano hamjakya. Omono muitu narwgwino bwskangni chongmario chwng vote rinani nangano. Borokno phunugwi rwano. Chini Reboti Babu 0+0, tabuk YouTube rogo nukliya bono. Tangwi nukliya saimaliya. 8 tarigo bo, 8 tarigo tongmani lekhanani abo 10 tarigo thangkha, 6 tarigo election. Aboni pore 0+0 sabo wng norokno nugano. Aboni bagwi nokni yago khomota tongo. Sutrang takhurok bukhurok, ang sanani naio, chwng thansani bagwi chini bukhuk Patal Kanya no bo chini Bubagra maya khlai jai kheno bo bono nungwi twlangwi wngkha. Phaidi, o thansani mario wngmani. Agi nwng vote bwchaya hin tongmani democratic parliamentary system o chwng chini lukurokni thani power rinani thangkha hingkha khai chwng election o ma batainai. Oro kha koi tongwi buini dophano rwkhlai baiwi vote bwchanai hinwi tongwi lab kwrwi. Chini ha, chini sason hingkha khai chwng democratic parliamentary system o chwng nirbachon o ma batainai. Phaikha, borokno bo jotesto boni je komani porthomo no lotono chini mung list khlaijak candidate Tipra Mothani. Abono bad riwi borokno ririkha, porthom lotono boni mung sakhlai rikha. Hosa thumani pore khe ten dino khe lupa pang kothai. Tai kaiba nang bo si dongla pes penglia. O swkal no tin poa bai pengya, sesa posa nango hima hai no. Hingkai ba, ang bo tongmani chini kaka Ononto, da Sridam tongmani Bubagra chwngno swngkha ble. Tabuk tamo khlainai, chwngki bono tai kaiba da rinai, na alliance da swbainai. Ang Bubagrano saka, Bubagra, Tipra Motha o jara samung tangnai, borok khe phantok da khuknai hinwi. Alliance tabukno ma swbainai, alliance kagwi thangkha. Abo bai chwng uananani kok kwrwi. Tabuk kaisa khwnao kha, sotor tarai naikha, kaisa milinani hinwi khunju gana o teng teng sapai kok. Norokni o Ampura amchaini khoroksa chini bukhuk netri, ang party ni mung saliya, chini simna o, simnani Industry Bazar o Jonosabha o, a dino Mebar Kumar Jamatia, chini NC Debbarma song borom gwnang song tongo. O bukhuk basor ni phuru sao, taklai ADC ni nirbachon o bene kudde jo thwngna ko. Kintu nirbachon o phaiya song sikang no a bene kudde jo thwngwi bo khlai thangkha. Bini seat se manliya, bo aswk khai se batai se manliya, bo kwlai se thangkha. Sutura, bene bejo, sabo thwngkha, bo kaham khe sika, tabuk khe nukjakliya, tabuk boro habwi tongma se bo saimaliya. Bene bejo bwtwi thwngna nang, abo bwrwi rok khe bo saimano. O sikang chini takhuk Komol Koloi ni aro thangkha. Bini amchai emon khai jai chini borok rok kha.